Iti karoden drugyan, nga ibasa at ipakasalitaan ni Imelda Viloria Hageman, iti Los Angeles, California, nga tubo iti sulso na Ilocos Norte. Sa gudahin nga ti surat ti pakasalitaan ni Imelda. Dear Manong Nemi, nabayagan ngagdengdengegak kanagbubuya ak karetoy nga programam. Iso nga naawis sakmet, nga isen ken ka tibiyag, dinalyasat ko, idi adan puot ko. Imsakbay ti amin, nembag nga aldaw tay amin, ngagdengdengeg kanagbubuya, na narunakin ka, Manong Nemi, kastamot ten ti Sububukel a pamilyam. Kastoy man, nga nakirugi, ti panagbiag mi, Manong Nemi. Limakil kami iti baryo uno away iti ili asulsuna. Siyak ti inauna nga inanak, 8 kami nga kakabsat ngem natay ti maysa iti ubing kampay. Iso nga nabati iti 7. Makitaltalon laeng di tatang, Manong Nemi, idinto taday dinanang mi ket agtagibalay ket agpadpadadan nga pimusay, Manong. Siput idi addan puot ko rigat ti panagbiag ti jak 20 malipatan. Ket adari kiti kundaway, Manong Nemi, ngagluaak agsangitak no kasta ngaligepek tinapalabas. Kinapud no na, Manong Nemi, agsangsangitak agtedted digiti luwak kabayatan ngay nakisursurat daytoy a pakasalita. Di makelak iti basit nga balay akawayan ken panaw ti atep na kingki ti silaw mi tawan pay kuryente iti lugar mi. Numangan kami, Manong Nemi, awan pay lamisaan mi. No dikit agdalupsak kami ngagsasango nga mangan da kami nga sang kapamilya iti basar ti balay mi akawayan. Nga day nga basar nga nanganan mi tingkam tumanen na pagturugan nga aggaabay nga sang kapamilyaan. Puro bulbulong ti sidami, Manong Nemi, inabraw nga saluyot, marunggay, rangaw ti kamuti, rangaw ti karabasa, ken nabulong ti pariya ti sidaem mi. Kontento kamlatahan, Manong Nemi, ure no ana ti may pasango kada kami, nagitinagannak kada kami, tinasken, Manong, ket adagilingan ti tiyan mi, ken naragsak kami. Uray nakurapay kami, Manong Nemi, nagasat aklata, wano nagasat kami nga agkakabsat. Tadagiti naganak kada kami, Manong Nemi, kit inaramid da ti amin na kabaylanda, tapno mabiyag da kami nganak da. Di pa'y ti maod ti init, Manong. Wan. Di pa'y ti maod ti init mapande di tatangmin sa jitaltalon santulaing lumneken je init. Ket pasaray mapan balunan de di inang mi ta di pa'y agawid ama umay mangal daw ni tatang mi. Ayat na laing nga malpas ti ubra na iti taltalon, Manong Nemi. Awan ti pangalami ti pangtandan mi kadigitay mangtulong kumaking kuwana. Wan. Nagaget nga lakay di tatang mi, Manong. Ore kunam nga mapantaltalon agmalmalem. Lumakasarak to, Manong Nemi, itis daib mi. Irapin nanto, Manong Nemi, ti mapanagkaras kadagiti palibtok kada agkemel iti lames kadagiti kalkali. Ket no anda makarsan na nga dalag imbes nga sidami pagtulungan danto kiniinang nga ilako dagiti lames nga dadakkel tapno adda igatang ni inang ti bugoong muno sabon nga paglaba. Ket tinton mabati, Manong Nemi. Tinton mabati na no addan tumabati yanger tumet ni inang nga abrawon nan, Manong. Wan ituno nanto jay bunchik
Wano dalag manong nemi sanan to isagpaw iti marunggay. Siya kas inauna ti para aywan kadagiti kakabsat ko manong. Sumalog ni inang di taltalon ket tumulong kami met manong. At tumulong kami met nga agsakdo tapno adda inumen mi ken pagluto ni inang. Among kadi nga idi ket napadasak ti nagsusuon iti malabi ken nagbitbit iti timba nga mapanagsakdo. Napadasak pa idi manong nemi ti mapanagala ti lumboy. Ket kakaasyak to manong nemi nga kumaw kawiwit kadigiti puon ti kayo. Ket no adanton maalami kaditi kasinsin ko nga kaduak nga mapanagala ti lumboy. Ket nagtungot ta suruten dedi ikit ko nga kabsat dedi tatang ko manong nemi nga mangilako iti maalak nga lumboy iti tiyandaan. Adu nga rigat tinapadpadasak manong. Permi nga rigat latada nga rigat. Di kiti marigrigat manong. Ngem no kunam nga pilawek dagiti nagadnak kanyami kuno kada kami iti rigat apa nagbiak mi hanpulos nga sumagi iti panunot ko nga pabasulin ida manong. No digat isuda tinagbalin nga motivasyon ko dagiti kadananang ken tatang. Tapno agpursigi kami, tapno lumungaw ti panagbiag mi. Idagbasak ti elementarya mano. Di mo patyen? Apo, nagalalusan manong nemi, dagiti arwatek. Puro nagalalusan, dagiti arwatek nga mapanagbasa. Arwaten nga ited manong nemi, ti akin bagi ti taltalon, nga taltalunin ni tatang. Dagita ito nagalalusan, dagita anak na, sudan to ti itad arwatan mi kakapsat. No agperdi ti sinelas ko, tarimnen to ni tatang kung ikan na iti barot, tanya nga rod, manong. Awamet igatang ni inang, ti pangsukat iti sinelas ko no kasta kaperdi. Kinapudno na manong nemi napadasak pa iti tapan eskwela nga saka-saka. Yung ti makadakas nirenan ti panagpipicture mi nga class officers ket nangikuti ko na dahi di mestrami ka dahi di mang picture kada kami. Ay kapsat, hamo nga picture an ti saka. Ket ni, adda may sa kadakwada nga awan tsinelas na. Mababainak to manong nemi. Tasyak laing ti awan tsinelas na kada kami nga picture. Aging kang iti may isang aldaw manong nemi ko na ni nanang. Melda, nanang, anak, masaksakit ni lulang mo. Ingkagyan di balay da Tadda ka mang bantay keng kuana. Manong nemi da ito ti ko na ni nanang. Inak kano itayan dalulang ko nga ina ni nanang ko. Tadda sakit na manong nemi napya kano nga adag taray nga dumawat ti tulong iti karuba mi na sumuro ti sakit ni lula. Kabayatan nga agbasbasa ak manong nemi agigan na kidibalay ni lula ket hanak met nga nagbalin nga padagsen kadakwada. No sumangpeta kiti malem inakdagos agugas kada kiti nakangis-ngisit nga kaldero takayo ti paglutuan mi idi manong. Agsakduak pa sa di waig. Adda ubog yan igid na manong nemi ang pagsakduan mi. Nga sang karubaan. Iti waig manong nemi ti pagbubunan mi kat sadya kami ngagsakdo. Ket no awan ti obraen ni lulang manong nemi ta karuba mi ti classmate ko ingkam agkuremes ta adda bukasit kan bisukol nga sida. Wan manong nemi. Inuyaw oyawen pegi diti may sabaket ni inang takunan. Oh! Nakakurkurapay ka lang aruden. Sang kasapulan, sang kaupoyan. Ngayon, di ka pelagsar din nga anak nga anak, anak nga anak, anak nga anak. Nagsakit amang mangig manong nimi ti pananguyaw da kini inang. Inang kano apang ganakan. Ngimawan ti mambalim mi no ti agbalin nga karit amin kada kami. Wan manong nimi. Dagito yung ibagbagada. Agbalin nga karit kada kami. Inagraduara kong elementarya manong nemi
kunakanyak ni Lola. Ay, Elda, Pok. Lola, apay? Hintay lawag. Ha? Kayat ko alula. Tadyak pinapnapan sa lawag. Ngayon man natubrata sa Lola. Ngayon saan nga simungbat ni Lola, mano. Napangkam sa lawag, tinulong mi tidakkel nga balay, di talawag, manong nemi, ti balay nga isut aking kukwat taltalunin ni tatang. Huwag, kit ko na ni Lola. Agbati ka kadakwada, anak tay suda, iti mangpabasa keng gati high school. Lola, alas, ang kan ngagriri. Ta dananang yung tatang mo, ken oras siya, saan da ka mapagbasa ti high school. Ngayon dito'y lawag, iti sidong tiya, apo ti talo ni tatang mo, pagbasahin na ka. Basta lagi di, agbaling ka nga, katulong da. Dinagpakada, manong nemi, ni Lula, nga ibatin ako dito'y, ayan, ti apo, ti talon ni tatang. Sangit ak manong Lula. Anak, anusam ti mayadayo, ti pamilyam. Pagsayaatam na ito. Ha? Pagsayaatam. Tapos makabasa ka ti high school. Ora high school lang. Manong nemi, diya ka mo no ayat bariknak idi, no dikit nagsangitak gabuti rigat ti panagbiagbi. Imatinak ni Lolang ko iti balay, ti apo, datatang iti talon. Ngayon diya ka mo manong nemi. Diya ka mo. No api akastoy, ti pasamak ka na kami. Ngayon di pagpintasan na, nasaya at damanong. Tado kami nga pagbasbasahin da. Hoy, jak penakit kita dagito idi manong nemi tano umay da sulsuna agala ti abang hanak bet kumas asidig. Nabayag nga pinampanunot ko nagbati ako no saan manong ngem ko nakiti bagik. No saan ko nga anusan iti umadayo ti pamilya hanak to nga makapagbasa. Saan ko to matulungan dagiti naganak ko ken dagiti kakabsat ko. Narod manong nemi imanugutak. Wen. Imanugutak nagbati ka dagiti aking kuko ti taltalon. Ano nga naglidahay para katyak manong naglidahay ko nak tadamok ti mayadayo ti pamilyak nakasaksakit tiriknak manong nemi. Nakas na ko nakitay adda apuko takimbagi ti talon nga taltalunin ni tatang mi manong nemi ket inayaban nak tapno tumulong akmet nga agdalus iti unig ti kenruat ti dakkel balay nasiyat damat kedi manong nemi asang kapamilya takasangon ta kami kasangon mi ida nga mangan slasan damat nga ibilang nga katulong kami no diket miyembro iti pamilyada. Kaya din manong nemi ta nagraduara kun ti high school awan ti interes kun manong nagkolehyo ta sa anak ka nalaing idi. Naragsakanak ta nagraduara kun ti high school. Ta kunak idi bagik mapadasak meten manong nemi napadasak meten ti nag high school nga puro uyaw tinalakam ko. Uyawan dak dagiti sotil kaklasyak ta amukmet manong nemi nga hanak amay kan iti hanak mo na perfecto. Wano na pintas tilangana. Hanak ka perfecto, hanak ka na pintas. Ngem impa Diyos ko amin. Dagita nga uyaw da kaniya. Akas nagraduar manong nemi iti high school. Manay kanyak dagiti da adal kun. Ket sa anak nga rot nga simbreken ti kolehyo. Ti pampanunutik idin manong nemi ket ti panagtrabaho tapno makatulong ang kadagidaganak ken kakabsat ko. Simmambay nga ruten iti maysa nga oportunidad. Oportunidad nga urayek nga makapagtrabaho. Nagbakasyon ti kabsat di tatang ko manong nemi
nga gub-ubra kas may sa kusinera iti Chinese family iti Manila. Ket nagdesisyon na kasumurot ken kuana. Iso nagpakada iti apong ko manong nemi. Nagpakada iti apo ni tatang iti talon. Ngagpa Manila akon. Ket amok manong nemi nga maluksaw da unay. Alagad mo isudeta ti kunam, Melda, lumampay ka sa pulan da ka kumaditoy, hala, palubusan da ka. Tapno makapagtrabaho ka, maipayam mo ti lalagan ti pamilya yun. Maluksaw da manong nemi, ang yung anyarod. Kahit kumit tumadayo, ken adad da nga dakkel ti sweldo. Dedi tulong manong nemi, tiya pa nagpasak kadakkel nga yamyawanek unay kadakwada. Ket sa anak ko mga nakapagturupos ti high school, no saan nga gapu kadakwada. Pamilyak nga ruti mo na pinanunot ko manong nemi kaputi kaado ti utang ni inang ko. O utangera ni nanang ko. Tanadag kasapulan na kiti kakabsat ko manong nemi no kasta nga awan ti gatang da iti agserbi kasta matay kiti kasapulan da iti eskwela. Mapantumot umutang ni nanang. Lipay to ti abaga na no awan di kita agpautang ken kuana. Wen, ket kas inauna nga anak masapul nga tulungak ida. Wen manong tulungak ni nanang datatang ken kas tamat ten di kiti kakabsat ko. Nagtrabawak nga rod manong nemi sa Jai, Manila. Wen, nagtrabaho kang rod akas katulong iti Manila ket kada sweldo ipatulod ko manong nemi kini inang. Aglalo no pinagtatalon ket dapyalang sekdan ni tatang igatang ti abuno ket igatang ni inang ti school supplies daadin ko. Pasaray bumali akpa idi manong nemi talagang gipit da tatang kini inang. Idi ta maka Red Warren di kiti kakabsat ko, talo nga kakabsat ko iti high school manong. Ket imay damit nagpakatulong iti ayan ko. Wen manong, upat kami nagpakatulong iti may mesa nga pamilya. Nagkasa nga panunutin manong. Upat nga kakabsat, puro katulong. Kaman nga rod, manong nemi. Kasta talaga iti naiurit nga gasat. Ti amok idin manong nemi ket isulatan ti papelmi nga agbalin nga katulong. Papelmi nga mabakbakitan. Ngem dimteng manong nemi ti hanpulos nga si Maggie. Di pulos nagparik na kanyak iti panunot ko ang mapasamak ti unos ti panagbiag ko. Nagbakasyon ti anak ti ayaywanak abaket kan lakay nga naggapo si Amerika. Kada jangatan manong nemi ti nangted ti sabsabaling nga turong ti kasasaad mi ti biag. Bayat ngagsasalita manong nemi ti siguro ka. Yan chukos ko. Ayan nan. Bayat ngagsasalita dagiti agama nangig ko ti imbaga ti lakay yan ti anak na. Nga kunana. Ay, anak, Lily. Yes pa. Isama mo si Imelda sa Amerika para may katulong ka sa Oriental Store mo doon. Kinunana. Sus, itugot na ka no? Isa di Amerika. Ala, Diyos ko. Puno nga ta. Ngayon ko na ti anak na nga mga halakanot sa Bali. Tano alain nak awang kanot ti agaywan kanot kadakwada. Nako, dinagbod kayong kayat. Nakurak tinakyan ko. Ngayon inulit tila kayo ng imbaga. Anak, give her chance. Ado ti maalag nga sa Bali nga mga iwan ka na kada kami kini mamam. Iso nga alaim ni Melda sa Amerika. Sige pa. Takay ti batong alaik ni Melda. Wow!
napawawak manong. Diyos ko, agtagtagay na pagkadilaing nako nakiti panunot ko manong. Ngam saan? Gaputa. Na process digiti peppers ko manong namikit kaasin apo. Diyos ko pakawanam. Diyos ko agyaman ako na. Eksipod tanandanon ko dito sa Southern California, USA. Katulong na tamat Ore katulong basta atakon dito Amerika, dolyar ko naman. Nagtrabaho nga ro dakas katulong ni Ate Lily nga na Ate Lily ta nagan ti anak ti asawa nga dagiti agasawa nga awanak sa Manila. Adda Oriental Store da manong naming adda iti adda pa fast food gabagi da. Ket iso iti pag-ubraak manong. Ket syempre, ora high school graduate ak lang ket maki-communicate ak nga English ag English ak manong. Nga imbes nga maturog akon mariknak ti naka-homesick ko iti pamilyak manong. When no idi ket Manila laeng ti ayan ko. Ayan mi. Ngimitahad akon dito Amerika ad-addaan manong naming mahomesick. Kumusta nga datatang kininanang? Kumusta mo't hindi kakabsat ko? Kumusta ni Lolo, ni Lola? Manong name yak sang sangit akit perbinti ba sa tipungan ko ket ayak unay ti bagik akang kanayon nga dayo ti pamilya gabuy ti rigat ti panagbiyak ti pamilya. Nagbalin manong nemi nga nasayaat ni Ate Lily. Kastamat yan ni talungan nakda. Kapag yamyamanak iti apo tayo nga namarso manong. At nasayaat da. Iso na lang tabannog tinakaad-ado manong. Mabanbanugak iti kaad-ado nga obraen. Huwain manong. Ado nga obra. Trabaho iti store. Sado agawid ak siyempre. Trabaho to'y trabaho dita. Nakadado na trabaho manong nimi. Aging manong nimi nga kalpasan ti 5 nga tawen. Binulan met idi manong nimi agpawitak idulyar nga para kada tatang ken nanang ken di kakapsat ko. Ket kalpasan manong nimi ti 5 nga tawen. 5 nga taon nga kontratak nagbakasyonak dito Pilipinas. Idaddak ti tangatang agluluwaak gabuti ragsak ko makitak manen ti pamilya. Saan nga amo dananang manong name ni nga aldaw nga kikita kami manen ket na sorpresa da. Ay, Imelda anak. Ay, anak ko. Di manag ni Manda. Ay, lakay. Inaunang anak taga ni Malda nga nagkapo di Amerika. Dapat di Amerika. Adda isuna nagbakasyon. Gusto ko rin tumitit sang sangit mi. Sangit tiragsak na makapagkikita kami. Makapag-iinarakop kami. At syempre nagpadayaak mag-idia. Dolyar ko naman. Ngayon saan ko ang matapaglastog manong. Magagangay lang nga nagpadayaak. So welcome party. Manong nemi. Kat syempre tigiti kakabagyan mi. Ay na, Lily. Ay, Lily. Imelda ko na yun, Lily di amok. Ay, Imelda. Ngayon na nga, anak na tatangin nanang mo. Ngayon na kakabsat na kiti 8 o 7 kakabsat mo. Inom di kakabsat ko. Auntie, kaputan na tayo di may isa. Ay, wala ya. Kasta ko na itaragdagsak mi. Kaya di nagsubliak manin dito Amerika, manong nemi sa Ken Liday manin. Ti mariknak tao maduyok manin ti pamilya ket nagsangsangit ak idi manong nemi agawidak ket nagsangsangit ak manin idi agsubliak dito California. Imbag manong nemi. Ta saan nga maibus ti luwa ako naga. Ngem dimteng ti aldaw nga Jackman ni namnama manong nemi December 1994. Idi ta-close ni Ate Lily ti business na. Nako, Diyos ko. Nag-close ti business ni Ate Lily kahit nga sawen. Awanin ti pagtrabaho kahit nga sawen. Manong nemi, may deportara ko.
Saan ka di Jakmat may rinyon ti working permit kun manong. Working. Jakmat may rinyon ti working permit kun. Awan na, awan ti gasgasat ko dito kung kunak tinakim ko. January 1995, nagawis ti karubak ngayon kami agpaspasyar LA Zoo, Los Angeles Zoo. Anong naming? Simurtak nga rod. Talo nga Paris manong. Talo nga Paris, talo nga babae, talo nga lalaki. Ket ti kaduak manong naming agpasyar iti uneg ti LA Zoo, ket may sang Pilipino ngem nagtanag nga nakinakuyog ko ket ni Joseph nga may nga puraw Amerikano manong medyo mabainak pay ta mahilig nga agistorya isuna ket medyo alanganak ba't nga makicommunicate ken kuha nagaputa siyempre high school graduate ak lang ket English speaking aso saan gusto dagiti padag English ko isumatan tinangrugyan na manunemi nga umay bumisbisita ket kunana iti na minsan ibibisita na. Ay, Melda, yes ate. Ada bisitam. Sino ate? Ni Attorney Joseph. Hala, hindi mapana ko dito ay nangagruore kanya manunemi. Kunana maten. Flowers for you, Melda. Thank you, attorney. Oh, just call me Joseph, right? Nakababain with what? Ay, oh, it's okay. Okay, just call me Joseph. I'm here to tell you, I love you. Diyos ko. So, anak, may karkarik na kayo, sir. Abogado kayo, kat katulong ak laeng. Kung kunak matibagi ka man. Ala. Pasare tumawtawag ni Joseph manong name iti telepono, tapno laeng kumustain na, tapno laeng kayat na manong name niya paluapan, iti daton na kanyak ngayon. Kanya pala sa pulat, di ba? Fast forward manong name. Nagayan ayat kami kini Joseph na palos unay tiragsak kumanong kita halay nga trabaho tinaited kanyak iti umay ko ti California no ticket may sa nga kaayan ayat tinaipaay kanyak iti ilulungaw uno tinaipaay kanyak iti umay ko dito'y California aging ka manong nemi nga nagbaliwen when aging gadimtengan ti aldaw nga nagbaliwen ti kasasaad ti pusok nga mangliwliwakan niya. Wan, aging gadimteng ti aldaw nga nang baliw kunak idi. Mangbaliw ti kasasaad ti pusok nga mangliwliwakan niya. Mangliwliwakan niya gabo ti adayo ti ayan ti pamilya. Manong liday awan manong nemi liday ken homesick iti kanayon nga marikriknak iti pamilyak iti kaaddak ti Amerika ngem idi simang bay ni Joseph nga isunan tinagbalin nga depensak iti liday ket isunan tiningipaay kanyak manong nemi iti ragsak ay ka manong nemi nga dimtengen wen dimtengen ti aldaw nga arapaapen ti maysa nga babae nga uray aniya nga suli ti panunot ko kita saan ko pulos nga mautob nga panunutin nga mapasamak kaniyak manong nga adagayam balasi tao ti tao nga mangingungot agbalin nga asawa tinumutibyan manong nemi tay buyboyak laeng ti pelikula ket napasamak metten kanyak. Nangrona di bagan ni Joseph, Attorney Joseph ako na. Will you marry? Will you marry me? Yes, kung nagasigo na napagaron. Napalooso ni diragsak ko manong nemi. Nagkasar kami kini Joseph
idi Agosto 24, 1996. Siya nga tan ti kararagsakan manunemi nga inanak. Ore may saklang nga katulong ken high school graduate manunemi ngem sa anak sa anak pa nga napintas. When manunemi idin tamay sa isuna abogado. Sa anak nga napintas katulong high school graduate taklang idin to ni Joseph ket may sang abogado. Iti aldaw ti kasarmi manunemi ket kaslakla adda iti ayan ti ulep ngagtatapaw nga magmagna. Wen nga mapan iti altar. Kasla maysa nga tagtagiinep nga nakatrahe de Buda ak manunemi nga makitkitak ni Joseph nga mga uray kanyak iti sangot ti altar. Lumampay awan ni maysa nga miyembro ti pamilyak ni matenda iti kasar ko ti kinaadayuna ket nakaragragsaka. Taday di makel iti rigat nga nagdadakkelan manunemi nagdakkel nga daydi di makel iti rigat nga nagkatulong ket may kasaren tikas kini Joseph gaputa panangasawa kanyak ti may sang abogado nga US citizen. Gapot may sang abogado nga US citizen ti nangasawa kanyak nagbalinak meten nga US citizen. Deti problema nga mapaawid na kon gapot ti sesera iti negosyo ni Ate Lady nga amok ket saanen nga natuloy iti panagsublik kaputa adda ni Joseph nga nangasawa kaniya. Naragsak ting kami panagdanak ni Joseph nga iso na laing manunemi ta saan kami nga nabindisyonan iti anak. Ket after 2 years nga nagasawa kami isungeten manunemi ti pupusay de dinanang ket nagawid kami idi ti asawak. First time na ni Joseph ti makadanon dito Pilipinas manunemi. Ket kunada kanya naggasat kan Melda. Nakaasawa ka ti Amerikano. Ay naggasat ka ni Melda. Sika idi ti kadwa nga mapan nagalalat ti Lungboy. Sika idi ti kadwa nga mapan nagkurkurimos ti bukasit kada kada bisokol. Ita may sakan nga asawa ti Amerikano. Naggasat ka ni Melda. Naudo di nga pimusay di tatang manunemi ket sabali manen nga ladingit day ti pupusay di tatang mi. Itinatay nga agpadpadan di naganak kaniyak kada kami siyak titimak deren nga ina dagiti kakabsat ko. Dagiti rigrigat mi nga di makkel manunemi ket nasupapakan metlaeng met tabasit iti namayen numampay biit laeng manunemi nga napadasan dagiti naganak kanyak iti namay idi addakon ditoy Amerika. Iti si bibiyag da pay laeng ket nananamdamit iti dolyar kumano ng ipawpawit ko. Nagidirigligat mi nga di makkel ket nasupapakan met lang iti namay numampay kasi ati kunak. Okay, inkarikmet kadakwada digiti naganak kanyak nga siyak ti agbalin nga amakin ina di kita nako. Ngajak pulos baybayan di kita kakapsat ko. One. Aging ka kadagitoy manunemi adak latang mga subsuportar kadagiti kakapsat ko. Kastamet kadagiti 15 nga kaanakak ngimbilang kun nga bukod kong anak. Taap no laeng mabalin manunemi ipaay ko kadakwada ti tulong nga kayak ng ipaay kadakwada. Tapno laeng sanda ang mapadasan. Napadpadasan mi nga adu arigat iti panagubing mi. Anong nemi? Anyan nga nagsayo no lagipek tinapalabas ngem umisamak gapot kastoy magtingkam nagbanagan. Adu nga rigrigat mi idi ngem nasupapakan iti namay ken ragsak. Tagal tayo nga ron, ti pagkasalita, ti biyag, manong nemi,
ajak to pulos malipatan iti oray kaanuman, maisaak nga nayanak nga nakurapay, kat nadanon kumet dito Amerika, gabutimpay ni Apo Diyos nga kasat kanya. Agaman una ti adu nga anus mo nga nagbasa ket sapi ko ma nadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padag nga nagdingeg. Kanawin nakakuma nga tarabayan ni Apo Dios man. Tuwing nga lagyaman ken ka Imelda Beloria Hageman dito Los Angeles, California, USA. Thank you man ken ka pagayam kong Imelda, tingka pa nagsurat. At padanan pa dito nga surat mo tayo nakubit ibasa itilagit na palabas kapag true to life success story ito. So kada kita nakangig kita, balimit siguro nga saan yun to nadenggan, hindi lagit na palabas, busta ato provincial, yung nakaityon to ulitan nga denggan, mabalin to. Yeah? Thank you nga rod, kada kayo nga nagbuya. Sino na kita nagbuya? Ayan, 111.